Литературон, аивадон ӕмӕ ӕхсӕнадон-политикон журнал «Мах дуг» сбӕрӕг кодта йӕ юбилей, сӕххӕст ыл 85 азы. Кадджын мадзал сарӕзтой республикӕйы национ наукон чиныгдоны. Сӕмбӕлдысты йӕм журналы редакцийы ныртӕккӕйы ӕмӕ раздӕры кусджытӕ, фысджытӕ, поэттӕ, хицауады, аргъуаны, ӕхсӕнадон организациты ӕмӕ сфӕлдыстадон интеллигенцийы минӕвӕрттӕ. Мадзалы архайдта Цӕгат Ирыстоны Хицауады сӕрдары хӕдивӕг Фадзайты Ӕхсарбег дӕр. Уый нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы номӕй бакаст йӕ арфӕйы ныхас. Уазджытӕн равдыстой цыбыр киноныв журналы историйы тыххӕй, журналы куыст ӕвдисӕг хуызистытӕ. Бацӕттӕ кодтой раздӕры чингуыты равдыст дӕр. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, журналы фыццаг чиныг рухс федта 1934 азы. Алы азты йӕ алыварс разӕнгардӕй лӕууыдысты Коцойты Арсен, Малиты Георги, Къубалты Алыксандр, Барахъты Гино, Илас Сӕрнигон, Нигер, Гулуты Андри ӕмӕ ма нӕ бирӕ разагъды лӕгтӕ. Мах дуджы хъӕздыг историйы кой кодтой юбилейы уазджытӕ дӕр. Куы ркӕсӕм, уӕд хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, гыццыл ивддзинӕдтӕ дӕр бахӕссын журналы куыстмӕ, уымӕн ӕмӕ абон, куыд зонӕм, афтӕмӕй фылдӕр адӕм кӕсынц ӕрмӕг интернеты тыгъдады. Ӕмӕ уыцы интернетмӕ хорзӕй, рӕсугъдӕй куы нӕ бацӕуай ӕмӕ куы нӕ равдисай дӕ гӕнӕнтӕ, дӕ уацмыстӕ, дӕ мыхуыр, уӕд дӕ уыйбӕрц кӕсӕг нал и, уымӕн ӕмӕ ӕрмӕст мах дугыл нӕ акодта ахӕм бон, уымӕн ӕмӕ газеттӕ дӕр къаддӕр кӕсын райдыдтой, фылдӕр кӕсынц мӕнӕ уыцы, афтӕ зӕгъдзынӕн, гаджет баивта газет. Уым ахӕм редактортӕ куыста, кӕцытӕ сӕ ном ныууагътой нӕ литературӕйы, нӕ литературӕйы историйы. Йӕ фидӕн чи хъуамӕ хуыздӕр уа, уый тыххӕй ма дзы ӕртӕккӕ дӕр ӕрыгон фӕлтӕрӕн бацыдис, ӕмӕ уыдон мӕмӕ гӕсгӕ зӕрдиаг архайдзысты. Уӕлтӕмӕн базылд сӕ мӕмӕ гӕсгӕ хӕсдзӕнис дуг, ӕмӕ ацы мах журнал чи уый хъуамӕ кӕддӕры цы уыдис, уымӕй хуыздӕр кӕй уыдзӕн, уый мӕн фидарӕй уырны.